Taona bro. Malawi. Iye ujambe ufata. Nde masipija yako yambilaja. Ndi panopa akusiyana. Aba bari amuzo nora inuyo upresident isumafunika muntu ofata. Inuyo muzitoka. Muziyankhula kwambiri. Ndakabamberu basi akungobwebwetuka zinthu zozi akungo dzirubwerubwe akungolubwa basi. Yesa kudzona kuti chimene ndiwankhula ndi chani. Video napanga upload ija. Uivetselele bwino. Ukoona kuno kuti amene kuti tizarenga 5 billion. Kuika ku migodi. 5 billion kuika ku migodi. Ndazankhula afika pena pake atanena kale kuti pachatizarenga 5 billion kuika ku ulimi. Pamene ndangodzora awawa he is over promising. Zijana na Julius Malema azija. You know the problem with our leaders, African leaders, they just make plenty promises, never even fulfill them. Even just take half. At least they can fulfill maybe half of their promises, and the rest maybe at least it can make sense. You see, can make sense at least. But these guys ndo pusa kwambiri. Nda watu awachira kuonekera kungamba kuna kuti zonse zimene akunenazi komanso palibe chimene akunena chichapebe chimene munthu oti oganiza bwinobwino chimene angatenge kwa iye uchayo ya. Palibe bro. Zangofana naso ndi mbuli zina zake zimene zimatsutsana ndi Dennis Mahata pa kulinji. Of course inazaona president ya Mahata atayika kujeni anaza neno unotiti adzutse mama chifukwa 7 from 7 to 8 1 hour akhala ali ndi chani ndi kulinji chacha. Then so on that day I overslept bro. So naiva later on ndiri ku city center namba kuivetsera panali adaye nake panali wayana chunga panali ndani uyu pa Times Radio ndiye panali kape wina wake momoti adeke olachina wayana chunga chawo ndi madolo pa zinthu zina koma nkhani ya economy imayendera za economics awasire andalaja anthu azizichepetsa. Learn to humble themselves. Kuti tiphunzire kuchokera kwa ujeni tu si munthu wambatu Dennis Mahata. Ola ine Dennis Mahata tu tiramba kukumana kwamba kucheza iyo jaji mena nandikondera ninamuuza kuti abwana ine izizi zinthu zimene olo even political theory yanu ineyo ndi mbuli sindikudziwa kena kalikose ndikufuna mundichape munthu osati ine ndipite kwa munthu ngati amene uchayo munthu ozindikira ngati amene uchayo munthu oti ndikadaulo ngati amene uchayo munthu oti ndikatakwe ngati amene uchayo munthu oti ndikatswiri ngati amene uchayo takhoza kuthandiza dziko la Malawi kuliphula pa moto kulichotsa pa moto ndizikamuzo ngati ndikafike kwa iye uchayo ndizikakhala ngati kuti ine ozindikira ndi usiru zijankankula Malemu the red bingo wa Mutalika ndi usiru menewo kupita kwa munthu ngati amene uchayo zikanena kuti mwakuti momodi iweyo ngonena kuti bwana izi zifeyo sitikuzimvetsetsa chifukwa yakana wafusa so mafuso pamene pachapo kunena kuti kodi tatiuzeni kunoti economy imene timaphunzira kandi commerce imene timaphunzira ku school ka chani zonse amene anapanga za economics kugere yatithandiza chani yatichotsa yasova mavuto athu muno Malawi anthu ajamakanika kuyankha. Ndanena kuti economy imene taphunzira za economics imene taphunzira m'maklasi awawa in these classes ya ma classes azungu awawa ku school ya azungu education ya azungu anthu ena tusamadziwa kuti the word education imatanthauza kuti chani. It's to draw something from a child. Kukuchosera china chake chimene chili cha nature chimene Mulungu pokulenga paja amakhala kuti wayikamo kale nzeru imeneyo ndiye mzungu amafuna kuti nzeru imeneyo yonse izindikire ndi amamba kukutumizani ku school mudakali ang'ono cholinga achotse chinthu chimene chichacho
aike mozawo apange install system yawo mu brain yathu ndi pamene amabwera anthu amanguti anatipanga brainwash tatatauzani tamasulirani kuti brainwash yo ndi chani kukanikaso itolota iponyatu paujeni pagopoto chifukwa ndikufotokozaso zina zimene akabambe akuyankhula kwambiri akuyankhula zipani zikambirana zipani zikambirana Brian zipani zikambirana zipani ino akabambe mukuti chani tanenani point bwino tanenani manifesto ano onsewo akuchokera ku National Resolution for Change NRC mukungomatula za Dennis Mahata poyamba simumabwera tu ndi zifundo zonsezi poyamba samabwera ndi zifundo zonsezi akabambe bola so ndadaka president uchaso bola akapita so kwa Kaliati chifukwa Kaliati tumudziwa kuti ndolongola kalenkani koma Kaliati amadeka nthawi yake olo pa interview udzamuona amadeka koma akabambe yangu auze noti bwana musadeke kwambiri basi tu mangolongolo inu zimene mukamba basi ndipo zijanino tayi zinthu zakezo anthu amangolonjeza koma ifeyo tizakuonetsani kuti izi zazipanga modeli angapange chani UTM ingapange chani ndikudziwa UTM kuchakula anthu ena ake anzeru kumene kuchako achina njawala acha ndani koma anthu ngati amene achawo sindikudziwa kuti ali kuti ali pala and voice yawo ikuveka motani are their voices be countable I don't know komano awa chitenga chipani cha aujeni akabambe akabambe mutu mwawo muli empute kwambiri mutu mwawo muli empute bro ndikukuza brother mutu mwawo muli empute chifukwa akungolongolola iwacha ama interview imene cha mangolongolola sinave chanzeru sinagwirepo kena kale kosi kanzeru mwina tukanzeru kamene iwajawo ayakhamuka kamizika wina wake ananena kunota kuti za inquiry ya ngozi ya ndege pa 10 June zachina Chilima mwinatu chanzeru koma zina zija zimene akulonjeza zija zopusa zimene zija mulibe kena kali kose chanzeru sangakwanitse kena kali kose ndizija kango noti ndimango joka iwe president iwe ufuna ukhale president wa dziko uzikanena kuti inali joku Joabu ndimango joka uza upanga nthano pa deni pako utani anthu akuvutika mani so sizongobwera nkumango bobweruka iwezo zimene anakutumazo ngati zatha zoti uyankhulezo khala chete nena nino zimene anandilembera kapena zimene anandiuza anthu kuku kuti ndidzanene ndizomwezi kwina akundipalamuka basi koma ukaona anthu ena akukalimbana ndi Dennis Mahata mani Mahata ndekape wina wake anazandinyasa ku comment yake imene amawerenga andani uyo wayana chunga akuti ineyo ati amene wawa sitachula dzina koma akuti warning kumpatsa warning Mahata ndizoba bwanja amene ucha kaiyeyo kandiochuka kandiwandale kali chipati cholamula kamagwira ali kali development yanji ife we don't even care munthu wamantha wina aliyese ameneyo sangakhale pa ndandanda wa ma revolutionaries so sateka uziwale how can you stand on your feet and fight for imperialists for racism iweyo I don't know kuna kuti anthu akuganiza bwanji ukubisa bwanji kukhala bwanji muchigoba chosejo kufuna umenyere ujeni kumakapereka umakampatsa warning kuti wewe International Monetary Fund ilimbana nawe azungu chanchani atakulimbana nawe iweyo paka nakoza kukupa iyi ndio becha moyo palibe zopa bro iyi ndio becha moyo palibe zopa iyi ndiye munthu sunga apa ndikukamba tunkhani ziwiri sunga kalimbane ndira sunga malimbane ndi Dennis Mahata amene aja ndi nzwanya nzozodo amene uja ndi mamuna amene uja Dennis Mahata tatwe kanga kuchita kuonjezera kuti tatwe kanga ndachikulire kamene acha wangono chepa zaka kaye ucha zaka chimozimozi ndife ndine zaka chimozimozi koma kuganiza gasoline pali mai wina tsiku lina lake
titachoka kuche ni kucha tinkafuna tikapeke public petition ku parliament. Titabwera mayuno akamba kodi inu manyamuka banji kumapita nawo makapaka support amene ndati ndi president wanga. Hayi koma inu achinyamata simukuganiza bwino chachani kumanyoza pamene pacha. Nawo sitikuganiza bwino chifukwa yani. Hayi zaka fete munthu makhala zeru sizinakhwime bwino ndesi mungayimire ucheni mova iweyo wangu kwaniso mene zaka fete ndati ine ndakwaniso mene zaka fete kumene ndiye chafuta ndichani. Hayi zeru zanu sizinakhwime bwino chifukwa dziko simungaliendetse bwino ndata mutathoza kuti ifeyo pa zaka fete sinakhwime zeru bwino munena kuti chani. Mistake iti mukupanga inu muli zaka zingati. Ndili zaka 42 ndatowo zaka 42 pakati pa inuyo ndi ineyo amene anapanga zooneka ndi ndani. Ineyo wa zaka 30 ndi inu wa zaka 42 tikusiyana zaka 12. Amayi aja kuyambira pompo mpaka na lero ndi udani tusiti majizaso. Anthu anaseka kuti abwene muganiza kwambiri bwanji mungafuse fuso libere ndati ayi sitakawa kuti noti mwakuti ife tutinayamba tikuzidalira pato khatu tili zaka 26 tili zaka 25 mene machoka kwa makolo namba kugula nonjale chani tili zaka 27 sindi mayiwala gula malo chani so wina nkumanena kuti siti kuganiza po siti ngendese ziko ndezo foira kazibedezo ati ayi koma kwanekeza ka 35 days ero zimakaza kuima bwino ngati zako zonse zinakhwime sizanzako iya sumona chimanga sichimakhwima uje nthawi yofanana china chakulengwe komwe kuno mpaka na pano ena sana kulole ena anakulula kalekale anayiwalaso ndio kapita kunchinji kumulanje kucholo kuchirazu kale so ngati wezeru zako sizinakhwime nchifukwa chake ena umodabono kuti ali zaka mwina 50 chakuti zaka 48 koma dakaenda be malest house ndi mablesa akugona nditi ana ta zaka 16 18 19 ena zaka 15 kumene zeru zao sizinakhwime ujisiru ana also ujisiru kumalondola zimene zo akufuna ndalama aoneke pa town kuti akuuza iPhone zopusa zenizeni nde anthu ngati achina mahata aja fe kungoti talizapula boma tashavula mahata uchawe pasogolo tizafinyaso amene wawaso awawa mauje ni mablesa awaso sazapezeka so malai muno mablesa zopusa zimene zichazo mablesa opusa kwambiri so ine ndikungonena so kwambiri za awa UTM akabambe akabambe alibe nzeru akabambe alibe nzeru anali nzeru ndemo cha the rate Saulos Chilima inde eneyo ndisanaziwe nthawi imeneyo ntabwera kuno kumalawi ntadeka kwamba kuzitolera ndali imene zimayendera chani kuti anthu anakavota kachiwiri zinaenda bwanji mwakuti ndikamuhera Chilima kena kundamvetsetsa popo nono ta Chilima sana luwo lako azibusa mabishopu ka muti ndani amene anapita kumene kokunta iva nkhani ndi amene anamukankhira kolakwika ndamene anamukankhira kolakwika munthu jamaganiza po bro izi ndimafuna ndikufotokozere ndimene ndaonera ineyo ka interview kamene kachako ndaona unoti blind banda ndifana organiza po weka ukudziwa po koma awawa akabambe amweni amangolongolola takaimvetsereso bwinobwino khaniji amanena za migodi okha kuti tizaipititsa kulimi ndalama imeneyo tiza kulimi tizikapereka mwandamo mwakuti pamene pompano kainterview omweyo kumambiriro akunena kuti 500 million tizaipititsa ku migodi zimene akamba sazidziwa amene zopoira zopoira kwambiri so zaukapi bro madziwa yathu icha paja timakhala tikuunikira kuti kodi anthu akumati chani akumati bwatika ndizoti chani koma malayi ozindikira zimene zichazo amachito tsono izizi ndimbwerera munthu ungadzamuona kuyankhula kwambiri akulonjeza kwambiri sangakwanise malonjezo onsewo zosatheka munthu lonjeza zochepa olo ziwiri basi deka ziwiri basi ziwiri
ziwiri ngwauza kuti tikadzakwanitsa ziwiri izi kungotsitsa zinthu kuti zitsike mitengo ya zinthu imene yakwereramo kungolonjezero za simple mitengo ya zinthu imene zakwerera zingotsika zingotsika zitsike ndalama foreign currency zipezeka ubanki zinthu zitsike china ndi chani china chakudya chidzapezeke mu dziko basi zinthu ziwiri zinazo tizizaziona ngati mwa ndime si basi ndikuti anthu akhoza kukhulupirira koma ife tidzatele tidzatele koma ndi kuyankhulatu kuyankhula ndiye bolaso tu JB mavete bolaso JB awa ndi makape kwambiri andale athu makape kwambiri so tikungona amwene amwene Dennis Mahata uja amwene amwene zona dika yeo chayo kase yakuza mani ndimachita ulakalaka ngati Ibrahim Traore atabwera kuno bwanji Malawi.